Reka, reka, reka. Yo, ni ngaha. Hey. Ni ngaha. Guma hamwe. Eranye kugogwa, murabona muhore mwebwe, murabona ibyo mukoreye mwebwe, murabibona. Mana, none mama nakoze iki? Yo, nimunjane kwa muganga. Ariko mamdogo, urucira mu kaso rugahitana nyoko. Byose uriko urabitwifuriza, ariko nawe umenye ko iyi si burya ntumuzamu w'isi, hari igihe wosanga nta nkumbura uradutanguriye. Mamdo, nawe urupfu nirwo gutinya. Murasubiye kumpangara jewe, hari icyo mutazi. Umvize bo mwabageseramu, akagaye ni kabi. Kuva aho nabumvirije mumbwira ibyo mumbwira, ubu nta vy'amazi fyeke n'ingoga vyose bahere mu nda. Uriko uragira aho bitari nyarutse ahawe. Bose urabona ibyo nakubwiye ko atari agaseseshwa bumuri. Raba ukuntu nabaye, sigaye ndi mayibobo. Aho nciye hose bavuga ngo ndi umusuma nje kubiba. Burya bose, wa mutonyi wanje nakubwira nu nawe nameze uko nimubwira neza yamufashije, yavuze ati kuri umukobwa akira aka gahuzu, ntugende uri gusa. Bose ndakwinginze, ndibaza ubuho uravyiboneye, nkumbure nka hirya gihe wavuga ngo ndi umusuma, ariko urabona yuko atari ububesha. Ni ukuri ndakwinginze, fuma utanga ico umutima wawe basi ukubwiye. Nyambara amahera, nta ngorane, ntitwoshima naho woba ari uduhuzu two kwambara. Ni ukuri woba ukoze cane. Jewe dufuma tujana muhira iwawe, basi jewe mfume ndadutora. Woba ukoze, naho yoba arya amapantaro woba warataye, je noyitora, canke ishati. Woba ukoze cane, kandi Imana ndazi yobiguhembera. Boss, Yesu yavuze ati: "Nari nshonje, nimwampa icyo mfungura, nagenda gusa, nimwampa icyo nambara, nari mw'ibohero, nimwaza kundaba. Kirya cyose mutakoreye gikeneye, inje mutagikoreye, dufashe natwe uzoba ufashije Imana." Ubu rero wabonye irya système yawe yo gusegerereza uri umwe ko bataguha, uca uhitana uwo mwana w'umukobwa ugira umwigishe gusegerereza. Wamenye nuko uramwonona uwo mwana yari akiri muto, hano nyene umwononye, uriko umwigisha ingeso yo gusegerereza akingana uku. Twarabahinyuye, ni ukuri warize uramenya, warize uramenya amayeri yo kwiba abantu. We rero washize mu mutwe wawe ko amafaranga ari ayo gutora mu ibarabara. Amafaranga araronderwa, amafaranga ntaronderwa mu ibarabara. Kura amaboko mu mpuzu, ureke gusegerereza. Urakuze, urakwije imyaka yo kurondera, urakwije imyaka yo kwironderera. Uwo mwana w'umukobwa uri kumwigisha ingeso mbi, bizomugirira ingaruka mbi muri kazoza kiwe. Umviriza, nanjye mfise ibibazo bindemereye, nta mafaranga ndabaha, ntayo ndabaha. Bose, mugabo jewe n'ukuri twakubwiye twe nawe tudufasha amahera, ukadufasha na zirya pantaro woba warataye, nta ngorane. Yego, kandi woba ukoze cane, twe turazitora, ni ukuri nta ngorane, turazitora. Boss, canke uduhe ibyo kurya woba wasigaje, na birya byose bitsigiye, twe twovyakira kandi twobirya. Erega boss, haryoha inzara. Mwana, warize uramenya, urarya ubuseriye rwose, ukamengura umuntu akuze. Hewe, hewe, erega ibarabara ni uko nyene. Aho uzobasha uzokomantara gusa. Ico no guhanura, ubwo bwenge uriko urakoresha mu gusegerereza, iyo mukoranya mukagenda mukigira hamwe ico mwokora kugira ngo mwiteze imbere, cyangwa mukaja kwishure, mwe muracabereye ishure, muri abana bato babereye kwiga kugira ngo muharanire kazoza keza. Rega kazoza keza ni kari ngaha mw'ibarabara? Oya, haba namba. Kazoza keza kari mwikaye, kari mwishure. Mwana, genda musubire mwishure nimba mwarahevye kwiga. Kazoza keza kari kwishure. Bose basi turihire, turihe, kandi uzoba ukoze uca uduha n'ahantu twoba tube tuza turataha, dutaha nk'iwawe, hama tuhece tubandanya kwiga. Burya twebwe burya twabihevye tanize twashaka. Bose nakubwiye bose ibibazo tuba dufise, aga nta mama wacu dufise, kandi na mama mdogo wacu adufata nabi. Nari nabikubwiye nawe hasi kuvyemera, ariko nkumbura ubu ngira uravyibone kandi gatonya kanje. Ndabigisha, murabona byanyu, eh? Mu kubigisha muri abana banje. Nimba nyoko wanyu yarapfuye, nta somo ufise. Oya, na papa dufise, kuko we nari nabikubwiye n'urya munsi. Nta somo ufise. Oya, ntawe dufise, n'ukuri kw'Imana. Mwe mumugira mutamugira, ivyo ntibindaba. Je sindi so wanyu. Mutamufise so, muvise so wanyu. Genda murabe so wanyu abafashe. Erega je ntituramarasama, je turazinanye na mwebwe. Twaye kudufasha nk'umuvyeyi. Chéri, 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 naje kukuraba. Chéri, tekana, ni jewe. Chéri, naje kukuraba. Alice sanze. Chéri, ni jewe. Chéri, chéri, nakuzaniye igitumbura. Chéri, nto. Chéri, kararyoshe. Chéri, kiraryoshe, chéri. Alice sanze. Mira, chéri, mira. Alice sanze. Chéri, mira, mira. Alice sanze. Chéri, ntuze usubire kuvuga urwo rwa Alice, kandi ndizera ko arirwo rwakugiriye bino. Chéri, ntuze usubire kuguma uruvuga. Yo. Ah, chéri, turamira, chéri. Chéri, turamira. Sanze. Ah, chéri, chéri. Irya, chéri. Chéri, urazi, chéri, ko ndagukunda. Turarya rero. Siko, chéri? Sanze. Alice sanze. Urazi ko nagusezeraniye ko nzokwama ndagukunda. Narakubwiye ko nzokukunda yaba mu magogo, haba mu mahirwe. Ndizera neza ko utari kuranyumva ivyo ndiko ndavuga. Ariko Imana senga, ndazi ko uzonyumva. Ndazi ko bizogenda neza. Chéri. Chéri, rya kandi, chéri. Chéri, kararyoshe. Eh? Chéri. Chéri, ikukimare uca ufungura niki? Siko, chéri? Eh? Vyose bimare, mukunzi wanje. Data mushobora byose, kandi nzi ko wamaho, uri Imana ugira neza, kandi ndazi ko uri Imana ukiza. Mana, ndakwereza umukunzi wanje. Ndazi ko ari we muganga uruta abandi bose. Ndazi ikiganza cyawe ko gishobora kumukiza. Ndashobora kuvuga iby'iwanje, ariko uje, Data mwiza, Data, nyiriza umukunzi wanje. Ndashaka kubona ikiganza cyawe muri uwu mwanya. Ndashaka ukuboko kwawe kururuke kuze ku mukunzi wanje, maze gushobore kumukiza mu izina rya Yesu Kristo. Ukuboko kwawe ndazi ko atari kugufi, ndazi ko kwamaze kumugerako. Abana b'abantu bananiwe, wenda urazi kubikiza mu izina rya Yesu Kristo. Ndazi kugira neza. Kwinginze Mana ngo icyo cyose muzosaba mwizeye kizobabera co, nanjye ndizeye ko azokira. Mana yera, ndatugene. Chéri, chéri ngo chéri mama. Chéri ngo chéri, ndagusabye. Mama. Mon chéri. Oh mana. Mureke! Mureke! Ah! Ah! Mureke! Mwiyamburuze! Mwiyamburuze! None uwo mwiyambura mukaza na wewe! Mwiyambure! Ukuri ndafukamye munsi y'ibirenge vyawe, mbabarira. Naraduze imisozi, ndazunguruka ibiyaya, ndamara imirambi ndiko ndarondera ikiruta ikindi, nibaza ko imbere ariho ari heza kurusha iwawe. Ahubwo nasanze iwawe ariho bigendeka. Nico bituma nawe ngarutse imbere yawe. Mbabarire dusubirane, ndacagukunda. Umwana arakubeshe ngo ni uwiwawe, ariko ntiyari uwawe. Se umwana yarabonetse, naranamumuhaye wanashima. Shaka dusubirane. Nawe ibyakubaye ko naravyumvise, ndabizi. Ndazi ko wari wazanye urya mugore uzi ko hari icyo anduta, ariko uca usanga nawe wazanye umusuma. Ariko igihe cyose je twagendanye sinigeze ndakwiba, ahubwo naharanira ko urugo rwacu rwotera imbere, ko urugo rwacu rwokomera. Ariko ivyo vyose ntivyigeze biba. Mbabarira, uzobukoze. Mbabarira mugabo mwiza wanje. Naho bakunyaze ubutunzi bwawe bwose, ariko twokora twese dushize inguvu hamwe, tukagarukana biriya bagutwaye. Ukaronka bijya byose watakaje. Erega waribwe, nanjye ndibwa, twese twabaye cyo kimwe. Rero ndagusabye dusubirane, bitubere ikigwa. Alice, uranantwengeje. Buriya ngo inkoko iyo iraye mu gahinga rimwe ihinduka igisiga, kandi ngo ingoma yagukanze irahuma ugahunga. Alice, wihangane, igihe cararenganye. Umwanya naguhaye nujya nyene kutashimye kunyubaha ngo unyubahirize nk'umugabo wawe. Jewe sije notora imicafu abandi bataye, ahubwo ntaco wobona. Koma umererwe nabi, usubire umererwe nabi. Iyi si nta kigongo igira, iyi si iriko irakwigisha. Ibibazo byose ubona uriko uracamo, isi iriko irakwigisha. Wewe waragombye kwigira incabwenge ngaha mwino kariti, ariko reka uyabone, reka isi kudahwe. Chéri, mbabarira, narahindutse. Kurya unziga kiragiye siko nkiri, narahindutse vy'ukuri. Erega nanjye isi yaranyigishije. Ego mama, uravuze ngo isi yarakudashwe, ngo nubakana n'abagabo batandukanye, nanjye sinamenye by'ukuri. Wavuze ngo iyi nkoko ngo iraye mu gahinga rimwe ngo icike inkware, ngo icike igisiga, ariko igisi yaranyigishije. Kandi ngo umuntu bamenya aho akorera icyaha, ngo ntibamenye aho yihaniye. Nanjye nico gituma nakuronde, ndafukama, ndemera ndafukama. Ego data, ngo narigize chef de quartier yo muri iyi quartier, nivyo ntiwabeshe, ariko umenye ko ubu naciye bugufi, naratekanye, sinkiri wa wundi uzi, narahindutse. Uzi nkora ivyaha bitandukanye gushika naho ndakwagiriza umwana atari wamuvyaye, kandi ukuri kose wari ukuzi. Harya nari ndushe kuko umuhungu twakundana yampenda ngo twari umwana kwase. Alice, ivyo byose uri kurandondagurira nta kamaro ko kubimbwira, kuko umwanya naguhaye nujya nyene warawusamayeko. Jewe ntitwokongera gusubirana. Jewe hako nsubirana na wewe ex wanje, pfume mpfa nje mu kuzimu bampambe. Emo. Uno munsi nta n'agatabi warose ngo tube turikaza. Gatari. Bituma oya, ndazi ntako ufise we twazananye nawe. Reka petit yangu, we fege ngaha gusa, sinzi akamogi nari nazanye mani, we wansoft. Oya, atakufise tumutera ka karirimbo tube turabyinirako, nta kundi. None atakufise tugere. Naco tuza kukanwa mani mu kanya twamara kugenda. Tera akaririmbo rero tube turabyinira. Gusa vya bindi ntangwe kuririmba uca uguma ugirana uca ukuma amashi. Gira ndagerageza naco. Kandi uje muri mpundwe, urumva, kandi utambe twagiye. Vuga. Ndatanguye. Vuga. Imvura iraguye natwe twaraguwe mama. Imvura iraguye. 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 Imvura iraguye natwe twaraguwe mama. Ape. Ndabonye urukwavu petit. Rujya rwana rwaramfashe nabi hirya y'ejo. Katurufate ku nguvu. Umviriza. Caha nanje nca tukazunguruke. Igihe wagenda uranyararaza mu bantu ngo ntaco maze mu gitanda, kumbe nuko wari umeze, nta banga wari ufise. Uri umuntu akuze w'umugore ungana uko, we ko nakubikiye ibanga ntagenda kwararaza mu bantu yuko wanuka, ni kubera ko ntavyumva kunuka umwanda wawe ntari ndawuzi. Alice, umaze gukura ubu uri umuntu akuze, kirazira ko uca ugenda urireshwangisha ugira ururimi ngo nuko mwavanye n'umuntu, ugaca ugenda uranyararaza jewe n'umuntu w'umugabo angana uko ngo ntaco nshoboye mu gitanda. Erega chéri, nifise abagenzi babi kirya gihe, ariko wowe abagenzi bose narabahevye, ubu ndi nyamwigendako. Nukuri baranyosha, basi tukavuga ibyo mu ngo zacu ko tumeze, kandi urabizi nawe ko natwe, rega chéri, natwe tugenda ku bagabo. Jewe nakubwiye ntigishobora gukunda ko dusubirana. Jewe sindi chéri wawe. Kandi- Umbone nk'umuntu w'umugenzi wawe. N'uyu mwanya nawuguhaye kubera ko kirya gihe nagukunda narizi ko ari ijambo ryiza uje kumbwira ry'iterambere, ugomba undangira ahantu ngenda kugura parcelle, eh? Narizi ko ugomba umbwire ndakugurira ya parcelle yawe, mugabo uri kuza kunzanira iby'uburofa ngaho ndedemba ko je ngo dusubirane. Umenye neza yuko gusubirana na jewe bitokunda, nawe ubwije uryo kururuka rikaza ngaha. Cyangwa Yesu akagaruka ku isi, nicogenda gikunze ko dusubirana nawe. Wewe naraguhevye, naraguhebeye abagabo bo ngaha. Uzunguruke, ntihagire umugabo n'umwe uzosigaza mwino quartier mutubakanye cyangwa ngo muryamane. Jewe undeke, je namenyereye kwiberaho kunyene. Jewe ndose udufaranga, nkaronka n'agacupa ninywera, nta kindi mba nkeneye. Ivy'abagore narahevye, narabonye ko atarukundo mufise, narabonye ko muri bihemu. Jewe sindagukeneye, umve mu maso ugende utarantera n'ishavu. Uranyumva? Ciye ndabibona, ntiwigeze unkunda, nta na gato wigeze unkunda, kuko uyinkunda kukuntu mvuze aya majambo ari ku Ntindurire kahise, ntunyibutse kahise. Wewe ndakubwira, ndagufitiye ishavu, ndagufitiye inzigo. Ntindurire kahise, noca ndakumongora. Ivyo nizaje kumbwira ngaha jewe? Genda uhehetane na za mayibobo zo ngaha muri quartier, za mborerwa zo kwibarabara. Jewe ndi umugabo yisoneye. Kirazira, kirazira. Nukuri jewe ntungize umenga nta na gato wigeze kumenya. Mbabarira, uzobukoze. Ariko abagabo nabagize iki vy'ukuri? Nikihe cyane noba narabakoreye cyo afatwa uku kose? Jewe nakubwiye ko ata mugore nkeneye, nkeneye kubaka. Sinokubakana nawe wa gikecuru we, wa musaza we. Aho ningene ukanura amaso nk'ikibaka, wagisubira muhira we. Jewe nkeneye umugore, nzogenda ndaba utwana duto duto tukibomvye, turya dufise imyaka 18, duhejeje fondamentale. Apana we wa mukecuru wa ningene gisa za kuntera imyaku gusa muno mugoroba. Mana, nakoze iki ko abantu bose banciriye umukenge? Mana, mbabarira, none kuntabara Mana, atari wewe. Mana, mbabarira, ndamubaye nakoze iki kamana? Ziba ziba gishenzi, wa munsi warancitse, wari uzi ko n'uno munsi uncika. Apfe nawe wenyine, nje ntanguru, nje ntangwa. We niwe watangiye kumubona? None se jena ntanguye kumufata harya? Nje natangiye kumubona. Oya, reka. Mbizayo, ndakubwiye, jya udashatse kunyumva ndakumena amaso. Aho reka ndanamwifashe. Ndakwere. We niwe wamuzanye, we niwe wamuzanye. Mdogo, mbabarira, sinari nakubonye. Nyanyanyanyanya, sinari nakubonye. Ubu rero mwarabuze ko munyica, ahubwo mbonyikire ngaha. Ubundi uvuye hehe? Unca ko nk'inka yishe, ukamenga bagira bakunige. Uvuye he? Mdogo, mbabarira, nanje hariyo abagira bangirire nabi. Bariya bagira bakugire nabi? Wewe kwishavu nifite, numva no kwica wewe, numva no kwica wewe, numva no kwica. Mdogo, hariho akantu nashaka kukwibariza. Komata. None mama mdogo tuzoganduka kuri mama ryari? None mama mdogo tuzoganduka kuri mama ryari? Ico nico kibazo wari ufise ugomba kumbaza wewe, eh? Nashaka nenda kubazaga numve naje ndabimenye. Ufise umutahe wangahe kugira uganduke kuri nyoko? Ugera umuntu wo kugandukako no bagandukako si mwene barya, Jere nzi ko ari ibindi bintu ugomba umbwire vy'akamaro binyinjiriza amafaranga, atari ivyo vya nyoko yagiye. Ujya haragiye n'umuhisi nakiriho, ujya twaje ivyo urubanza rwe rwaraheze, wahereye harya nyene ku mpanda. N'undi munsi ico kibazo nzosubiye kukimbaza, wavyumvise? Ukuri gutura amatwi yawe neza, ntuzosubire kumbaza ibintu vy'ubujuju nk'ivyo. Ndavyita ko ari ubujuju kuri jewe, kuko je nkunda ibintu binyinjiriza amafaranga, business niyo nkunda. Naho ngo nyoko, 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 ujya n'umuntu bogandukako. None mama mdogo kuri kuravuga uko, none wewe niwafa ntituzokugandukako? Kumbe uje kumbaza aho nzofira kugira umenye umunsi wo kungandukako, eh? Je sinzofa, ahubwo reka mbe ndabikubwira kare, namwe bwe sinzigera ndabagandukako. Nimwagirirwa Imana nkabahamba nkabazika, muze mushime Imana, kuko n'ubu nzobazika kugira mvuga ati nikuye umwasi kuzosi. Ubwo buzima sha butangwa n'Imana, kandi hoho haba twadufira ku itariki abantu bashakiye, nta uba gihari, twese tuguma turimbagurika, ariko Imana yo nyene dufise ku mugambi. Kazima, ivyo ubizi, waje kunyata ko ubizi gute ko Imana ifise umugambi? Jewe itariki muzofira ko je ndayizi, nzoyishinga ndabe ko n'Imana izoza kuyikuraho ngo ntimugende ntimupfe. Umunsi nafashe decision yo kubagesura, nzobakatagura jewe nyene. Ukuguru, ukuguru. Fasha amafaranga, fasha amafaranga, caca mugore ko yicaye ku nzira nongera mvunitse, ncakuhamagara jane muze mujane kwa muganga. Mwabikenya mwe murakagogo, muzava munyicira ku musozi. Ibintu byo mwashoboye nanjye mbikimbwa co muhira, ariko sha muribesha, muriyenda, mwabikenya mwe. Nibiki ndogo, nibiki? Navunitse. Uravunitse we, nabigenze gute? Nanyereye, njana kwa muganga. Wavunitse wehe? Reka, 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 reka. Ni ngaha. Hey. Ni ngaha. Guma hamwe. Eranye kugogwa, murabona muhore mwebwe, murabona ibyo mukoreye mwebwe, murabibona. Mana, none mama nakoze iki? Yo, nimunjane kwa muganga.